أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watsungizi ile mbadi mudungo harumwa zindzia za Ahma Media, Chaîne Libre des Comores, Comores Magazine, pvamoja na zimbawa za matangazo zilio amba wasi tsanganyiha pvamoja de amani na usalama na zimwendelee. Leo tsipvendze nipvoshele marahaba Wandzuwani hulawana na uwade unu wa kolera, pvo idio amba Wandzuwani waelewa ukamba wade wa pvapvo wasirenga zihadhari, ta ile razini pvani wade ushuku, na Mngu atsudjaanlia ukamba ulawe usibaki tsena harumwa i masiwa ya Komori. Leo tsipvendze nije ni mana de halo amba pvwa nkondo za wana ile amba wasimana, ile amba nkondo zini tsidungu i intervention ya madhwamana ya usoni. Siku ya pvo jana, tsielewa ntrongo nyengi. Mana wasi, surtout wami Ahma Media, wasi Ahma Media, rika ridjibaze ya zo zile amba leze djiri hawe match yaka mfumontsi. Zile amba wasi rienshi, pvanu na kentsi, waka magari gari la kombeli pvani, na papientsi le pvali ya bavuni. Tsizienshi, tsizono. Be tsaka elewa, pvanu ntrongo zini halo zalawa ta upara pvasa. Na mtsika tsifikiri uka lera ya waziri Djaffar Salim Alawi na mera wa Mtsamdu, mera wa Mirontsi, na mera wa Wani, na ya manotable ya miji, ile amba waka wandzanisa wana muji Wani. Mana ini sikondo ya leo, tsifikiri ukamba pvale lera wandzanisiwa, pvale i amani parohana nkondo zile kazika. Be nkondo zile zo ka pvapvo na pvapvo, be wasi kariziji, ala wasi karizikia, zo nkondo zao za shiunatsa. Be leo tsani nkondo zini zende, tatsa zingie wantru muhu. Yo de mana wasi Ahma Media, leo raja mbeli zanyu, raja ujo ambia i sirikali huka amba watsungile ha uzuri zi hadisi zini, mana zini zika nkondo za wanatsa, leo tsizani zende tatsa zihe uju. Pvapvo ha haraka zintrongo zini muzitsahe, mufanye utundi, ta kila ilio, mana wande wana watru, ilio amba anakosa, arengewe hukuma zilio amba wangina katsusubutu tsena aregeza ya makosa yale. Tsivulisha madhwamana wa ushindzi, wanyesa ukamba harumwa i demi-finale yatezwa baina ya ekipu ya Shuwani na Usoni, sifikiri naka tsielewa fetre. Na ilio amba tsiparo thubutifu wa mtru siku ya leo, antule thubutifu wa ihadisi ilio amba wale wairongoa ya ukamba wavutsiwa mawe gungwamwe harumwa i demi-finale. Iyo tsi shitrendwa shema. Ishisho wasi Ahma Media, sho rishilaani na wambia sirikali hukamba wanatsa wao ilio amba ndo wafanya shitrendwa sho, na wazunguluhane wahukumulwe. Mana naka zunguluhane wahukumulwa, zini zo zike nkondo ndo uzo na, ndo uzo uzo, zasa za répéter hata zizinge wantru ilio amba wao, uri de halo amba zinge wantru ilio amba wao kawaje zikondo zo, uri de mwananyatru mtakazaji ilio amba aremwa bwe, ilio amba wetsi mtru wa nkondo. Ahodzewa leo tsimono lopitali kufanya radio. Ahodzewa aremwa bwe pour rien, wapiwe tsi mtru amba arve kila ya wanatsa yo, ala takeji nsifikiri, ya wanatsa yo. Pvapvo de mana regea wa hamara yangina. Rambe sirikali wafanye utundu. Mana naka wandra de halo amba wandra hukumu kote moja. Wana natsa na sho wafanya na i wanofuta magari. Mana ntsoregea, nambie no hakikishie madhwamana wa ushindzi ilio amba mwanya Anwar zirongoa, waikaka, kaka dunga wanatsao, ala kasi wajua, kaka na wanatsao lerawa. Wakore mambi wakore kule be wami tsina uthubutifu. Pvani nilo amba de nakentsi pvani tsina uthubutifu kamba wanatsa kaka wadungwa na mtru. wako replier, uke wao, kawasi mtru akawadunga, wako replier, hambiyo. Tsaona mtru awadunga, hambiyo. Oh, et puis pvwaka wasalia ndo wakorenga mawe werema, na wasalia wako opposé. Pvanu ilio tsapvo bana ramba pvwa mawe yalio, pvwa maparapet yalio. Oh, amba natsujua tsi minage au tsangi tsi leza be. Wasi karsina zi ya maha yao, ya handa, wasi wadzade. Et puis wasi tsi wantru ilamba wasi pvendza ntrongo za violence, na wesheleza wana mdji wani, ukamba wasi wakati watru na djaura kana ema aya iyo rako, angadza wani, wa wanu angadza Mutsamudu. Karakola wa ubusikiliana na djau entre nous. Be kaza kwenda taza para pvapvo. Mana o ramurongoa wani na Mitsamudu, yo ntrongo ndo yoyo, famille ndo zozo. Wengine hatru Mtsamudu, rina famille wani, wengine hanyu wani, mna famille Mtsamudu, wasi wantru liamba wantru wa pvamoja. Yede mana nipvendza oleo, nire na maparents, mana kavwasi mtru aparo pvendza adza mwana ili amba ake mwi. Nire na maparents hukamba risihanie wana watru. Risihanie wana watru, ala risibalilie wana watru, na ilera ili amba wana watru wasikwa, wasihukumulwa. Risike amba pvale risarifanye zi intervention mana zile zilio amba wantru wasisitawa, zo ndo zitso djao. Zo zilio amba wantru wasisitawa zo ndo zitso djao. Mana wami hangu personnellement, tsatsupvendza nkondo tasuku, ala wami tsina upvandre tasuku, amba nisidelia upvandre tasuku. Zini zilio amba leze djira pvwe demi-finale, ilio amba pvo wana tsashi Mtsamudu, mana tsujua narongoa amba washi Ngongwamwe, be hadisi idjiri Ngongwamwe. D'après ya utemwe ilio amba aka aono anambia ukamba de pvale ha marehema pvale hairati pvale mrema marehema ungi ha marasilani. I ma supporters au équipe ya Shuwani ya korantre dzao, le rajo viro pvale, wavutsuwa mawe ilio amba yalawa shizonzi hule. Tsujua narongoa amba odo Ngongwamwe, i hadisi idjiri de Ngongwamwe. Tsujua narongoa amba odo Ngongwamwe, au wa Misiri, au wa Mjihari, au wa Shitangani, be wao wanatsa washi Mtsamudu, ndo wafanya ishitrendwa sho. Na ishitrendwa sho wasi risishilaani, na uhambe sirikali, ukamba wafanye utunduzi. Tawajue wanatsa wao ilio amba ndo wafanya ishitrendwa sho. Wanatsa wao waparana sho hukuma. Mana wana, wao wana nkondo zao, zangina za takari zamba zo zila havi, au zila havi, zila wazende zipara mtru tsiyo ilio amba waye, tsi mkondoni na mtru, tsi mtru ilio amba waye, aka haripvwa inkondo yao, ala sijua inkondo yao, wana mreme bwe wa mfusi shitwa. Zizo wasi karasi kubali, ala zo karitsu cautionner tasuku, mana wasi wantru wa amani na usalama, e amani na usalama, yo de rutsahao haripvwa ya masiwa yatru yani ya Komori, hau mweshelezani ukamba haripvwa ilibara lihindi ya masiwa ya Komori ya mararu, yo masiwa ya amani na usalama, na wasi karitsuka radhi, tsena karitsuka radhi, i amani na usalama, ilio amba de rulo na haripvwa ya masiwa yatru yani, mararu yani, yajapara watoto wanatsa waheyao, waja warutolea i amanini na usalama, ukamba wala ma wantru kasijua wangiliana, au wantru kasijua wa hadisi, hau ukamba wana mdji, waja wasilia nkondo. Vavo risimia wadzade, risimia isirikali, rontsi pia rike walezi ya wana wani, ilio amba wasenda na hutsaha amba wabuzudze watoi amani rilio nayo haripvwa ya masiwa mararu ya Komori, hususwani haripvwa mabavu maili yani ya Mtsamudu na Wani, ya wanatsa ilio amba ini tsi leo, mana haripvwa lera yaka yakowana, nisifikiri takdira nina mezi, wakowana ta i amani yajafanyisha baina ya mera wa Mtsamudu, Mirontsi na Wani na ya manotable pvamoja na waziri Djanfar Salim Alawi Sarkozy. Wasi, au wami tsikafikiri ukamba pvale i amani le iparuhana, be amani kaparuhana, tsiani inkondo ija ikangatiti karakuijua, ta tsiani amojo venuha, ije venuha ukamba ije itia, ihodzo na wantru ilio, amba wao kawadji nkondo, ala wao tsi wa, mana intsi nkondo ya basketi. Non, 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 intsi nkondo ya basketi. Ini basketi ini irengwa shisa, nde yarumilwa tout le monde pvani, be ini tsi nkondo ya basketi. Mana rono nkondo ya basketi yaka idjiri baina ya Shitsangani na Mdjihari, iyo kaya homa. Nkondo ifanyisha terrain, ise komo terrain, kaya la mwendze, wafanya halatiyo yahe arengwa, anda hukumulwa karaparo kiya tsena. Karaparo kiya tsena. Ini ntsi nkondo ya basketi, be zini nkondo zao, za wana mudji, wani, yo nde mana rilatso udji, rambe sirikali, huka, amba musipve nafasi wana mudji wani. Nangu wa Mtsamdu ili amba nde waona zinkondo zini, ta wawani ili amba nde waona nkondo zini, na wambia wadzadze, na rikale radhi. Lera ili amba mwana watru adjipara harumwa wantru ili amba nde wafanya makosa yani. Rikale radhi wana watru wahukumulwa. Wahukumulwa hali ya ukamba umwananyahe kashaona amba ile ndjema anda ifanya tsena. Vavo, tsipvendze mana, tsipvendze wamina kamule, tsipvendze nisiya va uvandre wo vavo, nami nge uvandre wangina huka nde ulawana na ulanga. Ritsona ripvadzama zini rendao intsi hali ilo amba nde rendao ulanga hali ilo amba nde uranganyiwao. Pvo tola satwa na tola satwa ala wasikarona mbazo zisidunga hulawana na uhifadhwi ulanga be leo. Tsipvendze ndje nilagwe shindru shimoja hulawana na ulanga nde zini sashe. Mezi yapvira hama medja rika hadhir na ila douane na gendarmerie. Nisifikiri amba takdiran zile conteneur ntraru za sachet, zasikwa na zila douane, la douane ya Ndzuani, ya Komori, hunu Ndzuani. Sachet zo zende zitulwa Moro Domoni. Takdiran conteneur ntraru za sachet. Sachet zini zizi washifunda be wenyewe dalo. Afwan, waka ignorer sharia, wazitria sharia, shiwasiki, shiwahukumu, zini pesa ndo wazitowa, ili amba wanunua zi sachet zini. Be sharia shiwasiki, shiwahukumu. Leo risipara wantru ili amba wasivinga sachet zini, mwendze waizuza, sachet, sachet, na wantru pia wasikia, na kila pvo itola satwa, isatwa yotulwa, wantru lazima na exécuter satwa zile, kawasifanya. Wasisitisa ama medja sachet zini sivira havita zingiyo vani. Vavo nde mana, ripvendza lori la teji. Ripvendza la teji. Rambie zila douane za Komori. Huka amba sharia na shiduge rontsi. Risipvendza la teji rambie ila police na gendarmerie mana i pvo irengwa satwa. Wanyu itulwa gendarmerie, la police, na wadunga hukamba wantru exécuter satwa ile. Mana ntrini ilo amba leo sachet ini simenya ya environnement. Ziziwa. Vavo yo lazima yo irendehe uribange la muka mwendze unu. Risipara wantru wasizivinga mavareni. Sachet, sachet na wanyu mweizona. Nisimwambia tsipasha vantsi Dar es Salaam, suku vwa bweni Maore akoviria Dar es Salaam wenda Farantsa, wasijiliana, anamba nimvinge bwela Mtsindzani. Tsimvinge bwela Mtsindzani ule, mana tsika sirike prisonnier direct. Tsilitria harumwa sachet ya noir, tsifungu. Tsitria harumwa i valise yangu. Leo nangia hule, nilawao scanner zao wa, bwele lwa marusa, tsitowa. Leo natwe i sachet ile djentria wa problème. Sachet ile djentria wa problème. Amba, je parle le droit, ile sachet moja. Parce que iyo haki yahe, mana ezile wazizi ya hao. Leo, je parle mtru amba, je renga aiti, ile moja, ile tsi mbili moja, na inti wa mashaka, te sachet tsirengwa ivavo, aéroport. Alhamdulillah, bla mi ntsapara mtru lamba nfanya ui, amba sa shengina, biyo tsitriya i libwele, tsiregeza valizi nangu, tsishuka. Nizangu mdjini. Wao de mvendza, de mana nvendza onda tseji. Nambe sirikali, na tafadhali. Mana uhundra ntsi, yo de wasiro ntsi piya. Na tafadhali, zishaje zini, ridjuwa zini silaha pvi, ta zila mwendze hunu djazudzwa, alors que la douane watsizibaliza, sila mwendze hunu. Ye de mana, leo wami Ahma Media, au wasi Ahma Media, na zimbawa za matangazo zilio ba wasifunga tsana pvamoja, riinterpelle sirikali, hukamba, muzi ya zisashe, na zisona sashe mwendze, zisivingwa zetangisiwa amba sashe, sashe, zile zilo amba de mwaziziya, ratsovendza ridjuwa amba, pvanu wantru wani, ilo amba de watreo sashe zini, au wauza sashe zini, mwendze hunu, wao wana pori yao yangina. Ilo amba pori yao, ila douane yao yangina. Na aishinda amvukishe la douane, mana la douane kashinda ona piya. Alawa mwendze, mumpara, ilazima unu achalidze hukamba ini aipara hapvi. Ini fanje shita isasheni, alio nayo waye, nayo iziwa mesinge tiju. Nisiziya pvani, na hurongoa amba rontsi piya reiparanyiha, ritsoshinda ritowe ntsi yatru harumwa zitaabu zilio amba de rilo nazo. Mana pvantru kwa nyengi harumwa environnement zilio amba wasi halo ilio amba de rakipare ntsi zini. Tsi dalo leo zilio amba de zilio ntsorongoa shi Docteur Asfidine hukamba lazima niriwane, rilishiye wana watru na wadjuhu watru ntsi ilio amba uridi halo raipara besha, kashindwa pvayo rida rakaipara. Be riwalishiye omwe, hukamba watsushinda wapare waenshi na djau. Ramwangaliya mtsanga halo ilio amba do bulwao. Ramwangaliya miri halo ilio amba de ikantwao. Nyengi na nyengi zisifanyishiha na wasi maranya, wasi lazima ni risaidie sirikali rike ma gardien, riwane nazo, ile pare intsi yatru ishinde rike na hawa ya usalama. Musona lijua misoni pvanu halo ilio amba de rirema miro piya ihaya. Zivua zani, zeshuka, i ardhi ya hara ya uzinwa, dégâts zifanyishihao, miro ilio amba ya mijuza ilio amba karaparo yona, na zivua zini za konyanyangira na apvasani. Na apvasani mavua mtiti ainwa, aishuka. I ardhi kasikira ano tsena maji. Pvapvo miro, dégâts de ifanyishihao. Ini hasibabu ntrini, hasibabu de ulanga ilio amba wasi karisi hifadhwi ulanga watru. Risize rabuzi pvapvo ta wakati wangina. Wa alaikum salam.